Арра штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа Очамчыра араион аҿы имҩаԥысуеит атәылахьчара аминистрра аплан инақәыршәаны. Урҭ ирылахәуп аҩбатәи абригада арезерв аруааи амаҭахысратә баталиони. Аҽазыҟаҵарақәа актәи амш азы ишьақәдыргылон арезерв аҿы иҟоу аруаа рсиақәа. Атәылахьчара аминистрреи араион арратә комиссариати русзуҩцәа қыҭацыԥхьаӡа ицаны игәарҭон заа адырра зухьаз аруаа шаҟаҩ еизаз, насгьы урҭ рахьтә афицарцәа шаҟаҩ ыҟоу. Аплан инақәыршәаны, Очамчыратәи авоенкомати аҩбатәи бригадеи шьҭаҳхуеит. Ари иақәшәоит амза 17, 18, 19 рзы. 17 рзыҳәан планс ишԥаҳамоу? Ҳара игәаҳҭоит абри абригада иаҵанакуа авоенкомат рымчала, администрациа араион анапхгареи ақыҭақәа рнапхгареи акомандирцәа зегьы неилахәны, игәаҳҭоит ақыҭақәа рҿы шааҩуа аҟоу убырҭ рхыԥхьаӡара. Араион арратә комиссариат аусзуҩцәа ес-сааҭ ҭелла рыҽрымардон аҩбатәи абригада иаҵанакуа аротақәеи авзводқәеи рнапхгаҩцәа, анаҩс ихадырҭәаауан заа ишьақәдыргылахьаз асиақәа. Аҽазыҟаҵарақәа хықәкы хадас ирымоуп аибашьра аамҭазы арезерв аҿы иҟоу аруаа ҳәоуеиқәшәала рхы аарԥшра. Аршьаҟауааи амаҭахысратә баталиони рнаҩсгьы арра штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ирыдыԥхьалахоит арра ҳаиртә мчқәагьы. Еиҭа иҳамоуп афицерцәа алархәны, уи 107-ҩык, нас урҭ рыдагьы еиҭа уаҵәҟьа приданный ҳәа изышьҭоу аҩбатәи баталион ҳәа иҳамоуп мотострелковый, убырҭгьы абзарбзантәқәа, значит, артгруппа ҳәа изышьҭоу, авиационная группа, абарҭ зегьы алархәны имҩаԥаҳгоит убраҵәҟьагьы азыҟаҵаратә моментқәа. Мшаԥымза 18 рзы Очамчыра араион ахадара ахыбраҿы имҩаԥысуеит аҩбатәи арезервтә бригада афицарцәеи атәылахьчара аминистрра анапхгареи злахәу аилатәара. Уаҟа афицарцәа рҿаԥхьа иқәдыргылоит арратә дҵақәа. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит арратә хысрақәа рыла Ҵабалтәи ахысырҭаҿы мшаԥы 19 рзы. Алиас Корсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.